Kia ora e hoa mā, kua auraki mai anō ki te mātakitaki mai i tō tātou hōtaka, ko te Karetao Pāngarau. He kaupapa whakahirahira anō tō tātou i tēnei wā. Kāti rā, kei te ako tātou ki te tatau māwhitiwhiti 10. Tuatahi, mā koutou e āta whakarongo. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Ka rawe koutou. Ināianei, mā kū te tau e kōrero, mā koutou e whai. 10. 20. 30. 40. 50. 60. 70. 80. 90. 100. Kei runga rawa atu e hoa mā. Ināianei, kia kōrero tahi tātou. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Tō koutou tino koi e hoa mā.